Tongnai tongnai. Abo wngkha party IPFT ni asol adorsho ebong swmai. Korenge ya merenge. Wngya khe ba ang thwi thanai, kwmai thanai, wngya khe ba andolon chanai, aswk bariya chini thani. O jaga bo pot na hamnani chanani chwng saimya, borok da tongko kwrwi chwng saimya. Chini Delhi obhijan, chini Delhi movement hwnkhe chwng khainai khainai borok bwswk bak chwng saimya, chwng 100 jona phano khainai. Abo wngkha party IPFT ni asol adorsho. Ei adorsho no kebo swkmai maya, teibo phaimano. Teibo phaimano nini saka bo ban. Aswk baiya. Chwng nugo takswi masingo kami kami swija achaio. Kebo nang swija hinmani kok ya. Swisa mokol kiyogwi nukha hwnkhe cherai rok bono thwngo. A swisa rok dupasa tong tongphuru kunu wngya. Thangwi totra khosai tei basa khiklai kha saka chirokho walaio. Ei Tiprasa rok bo chwng chwng tonglai tongphuru kunu wngya. Kunu jagani huskani phaikhai nok sobai risinai, rubber bagan sogwi risinai, gari sukro risinai. O jaga bo Tiprasa rokno rokha khainani bagwi chini NC sir je somoi andolon chalok tongo borok. Titun manwi tongo, ko notice no bono Kokborok bai titun. Laikrang kagoj kuphuro. Borokni kha baijak, nwng khai borok tong Tiprasani dorodi. Nwng NC sir no sa, bo Tipraland sanli hinwi bo kunu khaimya hinwi, ang oro kok kolokma saya. Bo haha ei 70, 75 bosoro Tripura rajyo o gothon khaimanai kunu dol ebong neta nokhor phaiya go takhuk jora. NC Debbarma no jesa khe phano swkmana nangan abo se target, aro chwng IPFT kwlaiwi kulu kuphungwi tongo srapchani bagwi. Ai phano abo chirodin narwgwi maya takhoro bukhoro. Ang kok kolokma saya tabukno painai. Bo kok thaisa muitu narwkdi. Chini borok rokni agini je rwchapmung rok chwng khwnao tai nugwi phaio, takhe chwng malai tongo. Oro SDM office wngkha khe oro borok kutuk thana hai da. 1974 o twi sindraio plan gati khainani hinwi nama kok tak bwswk plan bikhlai tongo jaga. He? Tiprasa rok nornani burdi, tei kuno burdi ya, sadharan burdi bai Tiprasa kwmai thwi tongo Tripura rajyo. O yak hoite Tiprasa rokno mwthang narwknai rokha khainani bagwi party IPFT Tipraland gothon khainani bagwi lori tongo. Chwng Bangladesh rogo nugo je twima twisa bai thangkha borok abono rokha khaimya borok kutulwi ma thango. Chini oro bo chwng nugo twi rugumo chini jaga rok bai thangkha abono kotolwi laj ma theo. Je tongmano chwng laj khanani IPFT. Bai thama bo chini. Chini je tongmano chwng rokha khaigra abo se chini. Kok khupuri sajak twi wngo. Chwng khwnao, maiphang bai khupang hamchai phiphuru yaphango uri warphon. Khani jadu bai handol phuru kami badua nango. Chwla bai bwrwi handalai tongkha bui abono swkakna bagwi sotru nokhorwi phaio. Songdari sani kami hamphuru daikhungo swi kwthwi phaibo. Bujikha, a kamino sobai agi khai, a songdari se nok thik tongo. Bui aro phaikha, teibo hamkha chakha, kutulwi rwi swi kwthwi aro khiklai phaibo. Bini daikhungo. Aboni bagwino o swi kwthwi khiklai je wngnani, notice manya wngnani, buini tamo titun ani nogo sok pengna ani ha gothon wng tongnani, nok gothon wng tongnani bagwi IPFT ni Tipraland je manya sa chwng abo andolon khainai no khainai, karinai no karinai, ani amal maya khai ani bwsa karinai, ani bwsa amal no khai ani busuk karinai abono, abono chini swmai. Takhurok bukhurok, chini sir NC sir, omor rohe, Tipraland ayuk lokthon, Tipraland daitino nokhor phaithon, IPFT ayuk lokthon. Jotono hambai, ri ani kok bara samano paikha jotono hambai. Puilano, oro tini phai manjak phainai jotono no ani khulumung yapharo. Tai chini IPFT party president no belai belai khe hambai. Omoni logi tai o dais o tongnai jotono no ani hambai tei khulumung yapharo. Ang khoroksa khoroksa no khai hambai amtwi khai ri maliya, tang hinkhe jora belai kom. Phiya ba, norok jora hakchal ganani phai sok painai. Mai chada chakha chaya, phiya ba bwkhao hamjakmung tongma bagwi party IPFT no hamjagwi norok aswk hakchalni baksa phainai, baksa ganani phainai, jotono no paiphlaiya hambai ma yapharo ang. Ang kono netri buya, ang just NC Debbarma bwsajwk wngwi norokno paiphlaiya hambai ma rio. Tini ang thaisa thaini no kisa sai khwna riwano. NC Debbarma thwimani yagulo bo, ulo bo, bo phola wngwi jodi kebo tongkha hwnkhe, kebo poito chakha hwnkhe, bo phola wngwi chini protekta je hamjaknai chini takhuk bukhuk chwng norok je aswk kosto khe phaimani, nong logi bo tongo, tai chini logi bo tongwi thanai. Jeswk jora twi Tipraland mayasa jora twi bo chwngno chubachu riwi thanai. O kok ang belai kheno poito chao. Tangwi hinkhe, naidi party IPFT no swkangmani bagwi bui kwbangma chokranto khaikha. Amo norok khoroksa khoroksa no muitu khai sai khwnarina bo kok ya. Tai chini party leader rok norokno amo kaham khe bo sai khwnarikha agi rogo bo. Tai tini bo saka. Hinkhe amo no ang sana thangya. Tabuk tai kubuni party rok IPFT party no koboni thangkha ba da bai tansui sika amtwi hinwi kwbangma kok erinai orai porai khaikha. Phiyaba party IPFT ni yarwng buphang tang phano yani yarwng bo tongo ha bisingo no phobjagwi. Tesa rotomi phaio, buphang tang phano yarwng sokomya hwnkhe rotomi phaio. Amtwi haino party IPFT kubuni chokranto bai kwlai phano thwiya bo tesa thangwi phaikha. Omo tao tini norokno nukma bagwi ang belai khe bo kha bo tongthokjak kha. Omoni bagwi norokno belai kheno hambai. Party IPFT no aswk wngo hini mone ta khaitu joto je tai kubuni dop wngo party rok. Karon party IPFT omo hai party NC Debbarma bo na, mane, agini simi jodi khaikha hwnkhe chini o je nasimung aswk nasingna nangla kho hinwi ang kha chongo. Tangwi hinkhe bo 50 ni pore se jephuru bo chakri retirement thangnani aboni aphuru simi se bo kisa jora ri mano, tangwi hinkhe bini nok nukhung tongo, bwsa bwtwi kwbangma tongo. Nok nukhung naimani logi logi je party khai thangnani omo oroni kok ya, amo je khainai bo se sai mano. Swkang chini bohok se supungna nango. Chini bohok supungna bagwi chwng samung khlaina nango. Jati dopha mwthangna bagwi chwng jotono chaitokna nango. Phiyaba kha baiya karwi kha logwi chwng chini je naharmung tongmani omono chwng twlangwi thanai jeswk jora twi chini IPFT party ni je sanmung tongmani Tipraland. O Tipraland ni chobao chwng jotono thansa kai yapri baksa kai chwng se thanai. Aswk sawino ani kok samani orom parisino jotono no paiple hambai khulumkha. Chini tabuk party IPFT ni president borom gwnang Prem Kumar Reang, bono ang puila o chubani sibai tei chini party IPFT ni dais o achukjak chini president, vice president rok, tei chini GS, chini montri, chini Shukla Charan Noatia, tei IWFT ni President, Vice President, GS, tei Youth IPFT ni President, GS, tei Atisa ni President, GS, tei chini Advisor Board ni chini Chairman, tei oroni o kwbangma division ni phai sokphaijak joto takhuk bukhukrokno ani paiphlaiya hamjakma tei khuluma tei chwbani sibai. Tei Happy Christmas jotono sibai rwo tei Happy New Year 2024 bisini bagwi bahaino jotono ani chwbani sibai. Tei tiring twinai ang jotono no ani chibai yapharwi ang kisisa kok sawano. Takhurok bukhurok, chwng IPFT achaikha 2009 ni 4 tarik March maseo chwng IPFT achaikha. Aboni bumung khe IPFT mane Indigenous People Front of Tripura. Ageni hani bwsarokni bodol, aigeni hani bwsarokni bodol hwnwi chwng dol kha kha. Takhurok bukhurok, chini naimani hinkhe ADC area, orthat chini ADC elaka, 1984 sal 23 tarik August o je ADC rwjakmani, abono soyong somporno khomota khainani bagwi chwng dabi masakha, abono bumung pharkha Tipraland. Oroni o kwkhrang bai kwchak tongo, ei kwkhrang hwnkhe chini tabuk Tipraland, ei kwchak hwnkhe abo chini Tipraland ni baire, haiphano bobo Tripura no, ei kwkhrang nono chwngno alada raijo khai rwsidi, chwngno alka khai rwsidi, chwng o kwchak rok bai kami thasa, para thasa, luku kaisa chwng tongwi maliya, chwng kubun no kha sinai, chwng alka wng sinai hwnwi chwng dabi masakha Bharat ni Songbidhan ni dhara 2, 3 dhara no twi nai chwng separate state ba alada rajyo ba kwtal haste nuton rajyo chwng o ADC elaka kwkhrang no chwng dabi sakha. Omo kuno wanjwi ni birodhi ya, kuno jati ni birodhi ya, sudu chini ADC elaka no chwngno soyong sompurno khai rwsidi, alada rajyo khai rwsidi hwnwi chwng dabi masakha. Ei dabi no twiwi 2009 ni simi chwng andolon khaikha, kotor kotor andolon khaikha, joto saimano. Oro Delhi thangjak bwswk tong, yak tisa baile Delhi thangjak rok. Dori borokni bagwi yapha khoro lainai, Delhi thangnai rokni bagwi, age thangjak rokni bagwi. Hambai. Aboni pore 2018 Bidhan Sabha nirbachon phaikha, sei nirbachono BJP bai chwng IPFT ata wngkha, ata wngwi nai chwng BJP IPFT jot khomotai phaikha, takhurok bukhurok. Ei jot khomotai phaimani yagulo Kendro Sorkar Home Minister theke High Level Modality Committee khajakha, takhurok bukhurok, ei High Level Modality Committee khawi tin tin bar meeting wngkha, takhurok bukhurok. Sei meeting ni ulo report pesh khaikha 119 prista, 119 prista High Level Modality Committee report khaikha, socio economics, nini cultural language, abono twiwi Tripura ni theke ba High Level Modality Committee theke obo Kendro Sorkar, Home Minister ni thani o omo rwjakha. Aboni pore point phaiphikha 2019 o Rajnath Singh Home Minister tongphuru ei Tripura no tei ADC no borok Tipraland jehetu sai tongo, abono teksa obo bahai khe bo power rwi man, tabok teksa ei structure bahai khe khai man, abono twiwi borok observe khaikha, ei Tripura o borok kaisa rohorkha 125 tomo ain songsodhon khaiwi TTC khainai hinwi borok rohorkha, takhurok bukhurok, Kendro Sorkar theke. Aboni yagulo, aboni yagulo phaiphikha 2019, 2019 o nini 28 tarik November o chini ex CM Biplab Deb ni netritwo o ei 125 tomo ain songsodhon khainai hai hwnwi ei Tripura Tribal Area Autonomous District Council no TTC khai rwsina nai hwnwi borok bill pass khaikha, takhurok bukhurok. Rajyoni montri sabha o borok achugwi nai, cabinet achugwi abo bill pass khaikha. Sei bill pass khaimani no Tribal Welfare Department theke Kendro Sorkar o rohorjakha, daiti daiti khe 125 tomo ain songsodhon khaiwi ei ADC no TTC khai rwna wngthok hai hwnwi rohorjakha. I jorao corona sorona phaiwi nai tamo khaikha, ei bubak kwraijak, bubak kwraiya abo. Ei jehetu bo saimakha Bharat Songbidhanni 2-3 dara o alada raijo wngo. Alada raijo wngna thangwi nini bibinno raijo khaithani o nini Sri Krishna Commission, omuk commission, High Commission khai khaiwi nai swnamjago. Hwnkhe porborti somoio abo Delhi Parliament tei nini Rajya Sabha bai Lok Sabha o nini bill pass wngwi alada raijo wng thango. Abono Pradyot kaham khe saimakha. Ang bumung khunai ani se chwrai bo. Ang bono bubagra hinwi maya. Tamo khaikha? Omo ba tabuk TTC wngkhe ba besi dugya 3-4 bosor ba 5 bosor pore se alada raijo wng thangsinai ble. Hwnkhe omono jekha ba kasona nangsinai. Bahai khe kasonai? Kasona thangkha hwnkhe IPFT ni Tipraland no dabi solowi Greater Tipraland teisa kotor khaisinai. Phaikha IPFT no si maron sinai. Swbano ronai? MLA montri rokno maronai. Borokno roi paikhe chwng hai khusra ba, hai tang sinai ba, hai kwmai painai. Hwnkhe ba, rwngla hamle? Rwngla ha, chini member rwngjak thang ha, Dhananjay Tripura MLA rwngjak thang ha, Biswaketu MLA rwngjagwi thang ha. Takhurok bukhurok. Mo hai khe IPFT no ses khaikha hwnkhe Tipraland dabi kwma sinai. Poriskar. Omo hai khe bo policy khaiwi Agartala achukya, Calcutta o achugo, intellectual, lekha kwrwng kwrwng politician rok bai nini bo achugwi kok chaplaiwi no abo ei je formula abo apply khai phaiwi Tripura o. Takhurok bukhurok. Mo hai khe chwng TTC daitino mana thang tongmani jorao tamo khaikha chini Biplab Deb bo chithi rohorkha Home Minister no, Amit Shah ji no chithi rohorkha, daiti dorsa, TTC khaisidi hai hinwi chithi rohormani chini oro borokni joto official kagoj, report pairwino tongo. Twlwk twlwk chwng nailaikha hwnkhe omo jotono no sai khwna rwma kwmao hai phano jora kom, aboni bagwi ang tei bisi kok saliya. Phaidi chwng IPFT chwng rak laiyano ebong chwng raknai, tamkhe raknai, tabok motharok kupruwa nai tongo, mane waruk phongwi tongkha, kuprui bo tongkha. He, wathwi waruk singkhe ba tokha khi kwlai laha, hai kupru laha. Tabok borok tamo wng tong, borok tabok jaga jaga o motha yakaui IPFT phaio. Motha yakai BJP hao omo hai wngwi tongo. Kwrwi kha. Aboni bagwi ang jotono kobokna muchugo, norok jotono jani ja elaka o bazar soba, prochar soba, chwng tabuk ma khailainai. A borok rok nini amang chimang chai tongnai rok, aborokno chwng mic bai khorang khna rogwi borokno chwng chini oro ma nahornai, takhurok bukhurok. Ang tei bisi kok saliya, jotono hambai, khulumbai kha. IPFT long live, Tipraland long live. Hambai. Belai belai no hambai sir. Chakmaghat o kaisa mass gathering khlaijak kha. O mass gathering ni sabhapati totha chairman, party IPFT ni president, borom gwnang Prem Kumar Reang, belai ani khabai hambai ma rwo, tei party IPFT ni minister Mwchang Shukla Charan Noatia, tei joto dais o achukjak ani ex MLA rok, bwrwi bodol rok, tei Atisa group, tei Euro IPFT group, joto hambai, tei joto oro media friends no hambai, tei joto phainai hachal tei sampha ani khorangno khnaui tongnai, o dophano hamjaknai, Tipraland no hamjaknai rokno ani puila tini bisi kwtalni bisingtwi chibai yapharo ang jora kisisa kok sao takhukrok. Chwng sai mano tini o mass gathering tangwi Chakmaghat o khainani nangkha. IPFT uansuk kha. Tripura rajyo o Kwbangma political party rok IPFT kwmai thangkha, IPFT kwrwi kha. Abono kaisa proman khainani bagwi IPFT torof theke chwng tini proman khai rwkha, tini IPFT ei Tripura rajyo o kwthang tongkha hinwi chwng tini porichoy rwi rwkha sara Tripura rajyo ni borokno chwng khna rwkha takhuk bukhurok. IPFT ni uansukma Tripura rajyo o 19 ta dopha tongo. O 19 ta dopha ni bisingo 12.5 lokho tribal tongo. Aboni ostitto rokha khainani bagwi, abono mwthangnani bagwi ei IPFT tini NCD ni bisingtwi ADC amchaino twi kwtal rajyo sanna bagwi chwng tini 15 bosor andolon khlai tongo. O andolon kwthar kwbwini andolon, o andolon Bharotor pobitro songbidhanni andolonno twi chwng tini ei IPFT party chwng tini kwbwini lama hingwi Tipraland dabi saino takhuk bukhurok. O jorao tini chwng saimankha Tripura rajyoni borokrok tamo saiman Tiprasarok tini hamari, Tiprasarok tini hamarino hamjakmani bagwi, Tiprasani muktini lamano hamjakmani bagwi lai thangnai ADC o tini Tipra Motha sorkar phaikha, 3 bosor lai thangkha. A 3 bosor laimani yagulo ani Tiprasani hamari kuthai? 3 bosor kakha tini, tao poison tini ADC elaka o kono unnoyon kichu khlai maya. Aboni jobab twrwk twrwk khlaiwi tini Tiprasarok tini jobab sanwi tong takhuk bukhurok. Jokhon ADC khomta phaikha, Animesh Debbarma tamo sakha abono tini sai sai sanai. Onek political party rok Animesh Debbarma ni kok saraya, bono thor thor kirimani bagwi ang tini bono swngnani muchungo. Ei Animesh Debbarma, nwng tini ADC 2 bosor tini EM chai thangkha. Tini ni total MLA bai khe 7 bosor kai thangnai. Ang swngnani muchungo takhuk bukhurok. Ei Animesh Debbarma, jokhon ADC khomta phaimani yagulo 2000 police niyok khainai hwnmani tini public ni thani nwng jobab manoi takhuk bukhurok. Thwi tongnani kok ya, kiri tongnani kok ya, borokni kwbwi kok sanani, borokni kok sanani bagwi chwng tini IPFT tini bachai kok sanani tini jora mankha takhuk bukhurok. Tei bi swngnani muchungo takhuk bukhurok thani o, lai thanai 10 tarikh o debate talk show nukha. Kumud Debbarma ki bolche? MDC homani kok no James Debbarma chajakya, ang le MDC honai. MDC tamo huya khanai ba? Nwng tini bubagra wng tongkhe, tangkhe election contest khlai. Nwng MDC ni Tripura rajyo ni, nwng kono raja wngwi maya. Nwng nijiswo sakha bwle ang raja hwnwi. Democracy country raja kwrwi sa bwle. Amro sajak kha kwlai. James kobor chawi thang James. James ma swngnai. Abo sakha hwnkhe, ek simle chino jobai ta kok krak krak so, kwbwi kok sanani bagwi, kiriya, kiriwi samung tanani bagwi, o Tipraland ni chuba wngkha phai takhuk bukhurok. MDC bubagra tini, o hawa tongyawi, phatar haro thangkha, Shillong tongwi bo phai gorom kok sakha, MDC bubagra ni kok khe joto kwbwi hinwi mone khaio, kintu takhuk bukhurok. Bubagra ni kok minute minute boni bwkha change khlai jago. Minute minute bo bodlai jago. Kok samani ulta pulta sago. Boni jati no phiyok manai. Kintu chini dopha rok ani Tiprasa no wansok mani. Bubagra ni bisingtwi ani Tiprasa phiyok jak hinwi wansok mani. Tini 90% Tiprasa rok vote kha be Tipra Motha o. 8 mas kakha, 13 jon MLA, Tipraland toi phaisidi, Greater Land toi ma phaini nirok takhuk bukhurok. Rom toi phaimaya kwrwi, nirok public bai jonata rok bai, am jonata rok bai tini go back khunai takhuk bukhurok. Nirok mui tongmani takhuk bukhurok ang tini rok tani kilai kok sanai. Chini sir NC Debbarma no go back khumani, ang mui tongmani takhuk, nang mui salsa, e rai, o rajbongso rok, nang mui go back khunai o hani sa o ha saka o tong, nang tongwi maya takhuk bukhurok. Mwktwi khlaio. Boni takhuk bukhurok ang tei kok kwbang saya, ang short speech samani bisingtwi, joto alert wngdi, IPFT discipline party, o discipline party bai chwng dophano phiyoknai, discipline kwrwi kwlai dophano phiyok maya khanai, takhuk bukhuk ang tei chwng nono kok chanai, joto tinini simi swmai ma tangnai, jani ja para jat thangnai. Chini dophano phiyoknani bagwi chwng tini organize khaiwi chini hani dophani bagwi next generation ni bagwi chwng Tipraland nangwi hwnwi kok ma kwcharnai. Tini aswk kok sawino ani kok mwthak kha. IPFT long live, Tipraland daitini matwi khulumbai khe hambai. Ano chini dais achukjak chini borom gwnang Vice President Krishna Kanto Jamatia, chini IPFT ni, tei borom gwnang chini Sir Amarendra Debbarma, tei respected chini dais achukjak party ni Honorable General Secretary, tei respected joto MLAs, tei respected chini joto Brotherhood Organization ni IWFT ni President jwk tei General Secretary jwk, Youth IPFT ni President tei General Secretary, tei Atisa, tei Tipra Phankrak Bodol, tei phai sok phainai, especially chini 2021 ni pore kwbangma chini supporter rok, jara Tipraland no hamjaknai rok, baksa nogo achugwi tongkha, baksa kubun party o thangkha. Tini ang kha khlaio, jara oro Chakmaghat o chini party ni wngwi tini mega mass gathering program oro se phai sok phainai. Churaibari hoite Agartala, Agartala hoite Sabroom, pub theke poschim, tei uttor theke dokhin, sara Tripura ni oro jagao je phai sok phainai, obo chini joto Sir NC Debbarma ni thwimani yagulo, Sir NC Debbarma tini nokha sakao tongwi phano, tini chwngno hamari rwmani bisingo jara tini oro phai sok phainai joto IPFT ni Tipraland sannai original jara supporter rok mang. Chini leader rokni bisingtwi chwng khnakha, IPFT 2009 ni simi tabuk 2023. Chini bibrantoni jorao chwng 2021 to 2023 porjonto lai thangjak jorao chini party. Kwbangma karone, kwbangma bodol bai, kwbangma bodol bai chwng podre por khlaiwi chwng kebengjakmani bisingo ang kha khlaio, chini joto team ni chaitokmung bai khlaiwi tinini simi Churaibari hoite Agartala, Agartala hoite Sabroom, IPFT ni dabino twiwi Tipraland ni somorthon rokno agami dino tei kasoi narwgwi maliya, oroni hoite hor chwngwi thangsinai takhuk tei bukhuk song. Kwbangma borok rok nogo tongwi phone khlai horo. Norok bwskango agogwi thangdi. Chwng norokni uklogo tongo. Agartala ni kwbangma intellectual, jara retirement wngjak rok, jara kormochari tongnai rok, jara Agartala o achugwi jara business khlainai rok, jotono kha dujak. Tini IPFT no jara IPFT je jagao goal rwnani nai tongmani jorao IPFT no uklok twi phaiwi foul khlaimani bisingo je bororok IPFT no foul khlainai, borok bo haino goal rwi maliya. Abono twiwi sara Tripura ni joto lukurok tabuk kha khamjak, IPFT no teiwi se haino hai Tripura hasteo tisanani bagwi uklok twi bwskang twi both side twiwi IPFT no tabuk chubawi tongo. Ang norokni thani o sanani muchungo, Tripura hasteo jokhon Maharani Kanchan Prabha Devi ni netritwe 1949 salni 15 October o jokhon Bharat bai merger wngmani yagulo Tripura hasteo Tiprasani bagwi regional political party ni wngwi great leader chwng Tripura hasteo nukyakho, only kwrwi kwnwi khoroknwi simi se tini Tripura hasteo Tiprasani bagwi great leader wngwi samung khlaikha. Khoroksa wngkha TUJS ni netritwe tabuk kwthang tongkho IPFT ni sini Advisory Board Committee ni Honorable Chairman, borom gwnang Sir Harinath Debbarma, ditiyo great leader wngkha sini 2009 ni simi IPFT party no songsai twiwi Bharat ni Songbidan ni Article 2 and 3 dara twiwi Tiprasano mukti rwnani bagwi Bharat ni Songbidan no twi andolon khlainai ditiyo leader wngkha NC Debbarma, takhuk tei bukhuk song. TUJS ni bising twiwi, Harinath Debbarma ni bising twiwi, je somoyo Tipra hasteo lorai khlaio, je somoyo Tipra hasteo ADC ni bagwi andolon khlaio, Harinath Debbarma no bengainai kwbangma tongo, takhuk tei bukhuk song. Kintu paithakni jorao thangwi gol rikha, Indira Gandhi Prime Minister ni netritwe khlaiwi Delhi o thangwi dialogue khlaimani jorao Debrata Koloi tei Harinath Debbarma simi se final decision namani jagao Delhi o achugwi kok salaiwi Parliament o bill pass khlaijago. Aboni pore lagatar rajniti khlailaikha. NC Debbarma 2019, 2009 o jephru Agartala o bachawi, Agartala o ongkhorwi matro 22 theke matro 25 jona borok twiwi ADC no alada rajya dabi sanwi IPFT party jokhon achaio, kwbangma borok bengailaio, takhuk tei bukhuk song. Kwbangma borok bengailaio. Aboni bagwi ang belai kheno great salute ma rio. Ani personally wngwi, ani party ni wngwi, ani nukhungni wngwi, chini borom gwnang Sir Harinath Debbarma tei borom gwnang chini Sir NC Debbarma no. Agami dino norokni thani bo chwng kok kwchanani bagwi tinini simi o pandani bising twi khlaiwi swmai tangwi chwng nogo kiphil lainai. Jotokhon porjonto chini dophani thani bo shanti tei dopha yoksokmani yoksokya jorao chwng kunu dara IPFT agami dino tei achugwi tongliya, takhuk tei bukhuk song. Nwng jehetu IPFT no foul khlaiwi, nwng jehetu IPFT ni dabi, ei Tipraland ni dabi, NC Debbarma ni dabi no nwng tini Tipra hasteni sokmanani bagwi nwng chaitokha. Chwng abono overcome khlai tini aswk jora phai sokphaimani jagao agami dino chwngno tei bathagwi narwgwi manglak, takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi ang nini thani kobogo, nini thani kobonani muchungo matro IPFT samung tangnani bagwi 5 bosor sujog mano, corona virus 2 bosor lai thangkha, matro 3 bosor somoi mano. Ei IPFT bai BJP 2018 o sarkar phaimani loge loge ADC no upgradation khlainani bagwi 125th amendment no songsodhon khlaiwi Parliament o pass khlainani bagwi Rajya Sarkarni hoite cabinet o already bill pass khlai rohorjak, tabuk Parliament Standing Committee o thangwi sogwijak chini ADC no TTT swnamnani bagwi. Ebong ADC no upgrade khlainani bagwi ADC bisingo town committee bill include and bill implement wngnani bagwi IPFT tongmani jorao tini implement khlai rohorkha. Matro 3.5 bosor IPFT samung tangnani jorao tini Sir NC Debbarma chwngbai baksa tabukbo kwthang tongkhamung. Ekmatro Sir NC Debbarma tini bini physically weak wngmani karon no chini kisu neta rok, chini kisu neta rok physically boni upore harassment khlaimani bagwi chini Tiprasa rokni bisingo kisu neta rok NC Debbarmani proti, NC Debbarmani sakao emon bhabe pressurize create khlaiwi bono harassment khlaimani bagwi tini durbhagyo karone tini bo chwngbai baksa kwrwi kha, takhuk tei bukhuk song. Kwbangma jagao chwng khwnao, tak bo kami kami o CPM rok songothon khlaiwi IPFT ni birudde tini kok sawi slogan rwwi bibinno prochar khlailai tongo. Agami dino ang norokni thani koboknai, takhuk tei bukhuk song. Chini oro jagao je leader tongmani IPFT kwrwi kha, IPFT Tipraland sanliya, IPFT ni songothon kwrwi kha, omo hai kwbangma mohol twi jora tini IPFT ni proti jora kok sanai rok agami dino borokni bagwi chwng dorja khula narwgwi tongo. Je kuno time o IPFT o borokno chwng most welcome khlaio. IPFT agami dino IPFT sara Tripura hasteo rajniti khlainani thangtani o, ebong IPFT ni Tipraland dabi sara Tripura hasteo rajniti khlainani thangtani o, chwngbo agami dino aboni jawab rinai, takhuk tei bukhuk song. Bwskango ni jorao ani sikla takhuk tei bukhuk song ang koboknai. Chwng jora kisa uru muru wnglaikha. Jora kisisa o chwng tini durbhagyo karone chwng tini oroi poroi wngkha. Ang norokni thani o commitment rwnani muchungo. Chini full team ni bisingtwi norokni thani o kok kwchanani muchungo. Jara kubun jagao thangwi sorman manya, jara kubun jagao thangwi atta santi manya, jara kubun party o thangwi value rwjakya, tini sara Tripura ni IPFT party o tei bisa kiphilwi phainani bagwi chwng norokno welcome janago. Ebong norokni thani o chwng kha kaham yapharo, bwskango chwng joto miliwino samung tangnani bagwi chini full leader bwskangni 17 tarikho chini MCC conference chwng khlainani thangwi tongo. MCC conference o chini full body, full party ni structure agami dino teibo discipline ni bisingo discipline ebong hamjakmani bisingo teibo hamjakmang twiwi o party chini Sir NC Debbarmani kaisa imang tongo. Sir NC Debbarmani kaisa imang tongo. Boni a imangno chwng mwkthang khlainani thangtani o chwng joto kwbwi tei kwtharni bising twi khlaiwi ang yak jor khlai kwbanani muchungo. Lai thangnai lai thangjakni jorao chini bisingo chini sakao kwbangma bui tini allegation tisaka. Chini sakao kwbangma yasi kokkha ebong chini durbolotani karonwi chini leader rok koyek jon kubun party o thangmani karonwi kubun party rok dusman rok tini chwngno sujuk mankha. Dusman rok chwngno sujuk mankha. O nogo tongwi o nokni samung tangnai o nokni leader wngnai rok kubun jagao thangmani bagwi kubun party rok sujuk mankha chwngno kok sanani bagwi. Agami dinni jara chini tabuk present leader tongnai rokni thani ang koboknai. Kebo chini lai thangjani jorao chwng je babe chwng bibranto wngkha, je lai thangjani jorao chwng je babe duka rijakkha, lai thangjani jorao chwngno je lachimung rijakkha, lai thangjani jorao chwngno je opoman rijakkha, agami dino aboni opoman, aboni dur, aboni opoman no haino hai tei waisa Tipra hawa kiphilwi tobonani tobonai. Ei Tipra hawa kiphilwi tobonani thangtani bo chwng norokni thani bo jottoni thani bo yak jor khlai kwbanani muchungo. Oro tongthoknani bagwi ya. Oro neta kotor chanani bagwi ya. Oro chwng sakno proud wngnani bagwi ya. Kwbangma tabukbo jara yakarwi thangnai rok borok realize khlai ma tongo. Kwbangma yakarwi thangnai rok tabukbo realize khlai ma tongo. Chwng IPFT tei waisa kiphilwi phainai chwngno yachak di. Chwng tei waisa IPFT ni wngwi samung tangnai chwngno yachak di. Chwng jotono welcome khlaio. Norok nai nai di, tinini simi oroni hoite program ni simi, khwnanani simi nino sara Tripura o IPFT tei waisa kotor kotor joining program abo chengjaknani bwkhago thangwi tongo. Keboni himot kwrwi IPFT no o Tripura habo jotokhon porjonto ADC amchaino NC Debbarmani imangno mwkthang khlaimaya sak porjonto keboni himot kwrwi, keboni baper sompoti ya abo IPFT party. Keboni baper sompoti ya IPFT party. NC Debbarmani imang, NC Debbarma saka tongwi chini borok gwnang chini Bai Jayanti Debbarma sai thangkha. Boni poribarni borok sai thangkha. NC Debbarma tabuk chwng bai kwrwi phano, nokha sakao tongwi phano, NC Debbarma chini sir NC Debbarma chwng bai baksa tongo. Abo ani belief tongo, abo ani poito tongo. Agami dino bo haino NC Debbarmani proti NDA sorkar, Bharat sorkar jotesto sonman rio. NC Debbarmani party, NC Debbarmani ideology, abo NDA sorkar jotesto sonman riwi tongo, jotesto respect riwi tongo, chini bo poito tongo, Tipra hani Tiprasano phiyoknani thangtani bo, Tipra hani Tiprasano kaisa laibuma kotor khlainani thangtani bo, IPFT ni bisingtwi khlainani thangtani bo, NC Debbarmani imangno mwkthang khlainani thangtani bo, tabukni present Bharat sorkarni Honorable Prime Minister, bini leadership no Tipra hasteni Tiprasarok yoksama manai, abono chwng poito khlaino tabuk swk porjonto chwng NDA ni partner o chwng achugwi tongo, NDA ni partner wngwi chwng samung tangwi tongo. Chwngno je kok rikha 2018 o, chwngno je kok rikha 2018 o, a kokno chwng poito narwgwi, a kokno chwng bisa chawi, tabuk swk porjonto Tipra haste o bo chwng NDA ni partner wngwi chwng tabukbo nasingwi tongo. Otherwise, chwngno jodi clearance jodi riwo hwnkha khe, chwng IPFT no samung nangliya, IPFT ni dabi no chwng ri manliya, IPFT ni dabi wngliya hwnwi Bharat sorkarni hoite jodi notification ongkhorwi phai hwnkhe, aphuru chwng baidhyo wngnai IPFT party je NDA sorkar bai chwng kha miliwi samung tangwi tongthani bo agami dinni bobishyot abo chini thani bo chwng siddhanto nanani bagwi baidhyo wngnai. Tabuk se porjonto chwngno kok rwi tongo, chwng bai baksa tongdi, chwng norokni thani bo, NC Debbarmani thani bo, NC Debbarmani imangno mwkthang khlainani thangtani bo, chwng norokno jotesto chubamung rwnai, jotesto chubachu khlainai. Bharat sorkarni somosto jara, NDA sorkarni somosto jara partner tongnairok ebong parliamentary Bharat Sarkarni jara kotor kologo jara daityo tongnairok, Honorable Prime Minister theke suru khlaiwi Honorable Home Minister porjonto tongo. Chwngno kok rwmani, a kokno chwng nasinglai tongo, kha khlaio bwskangni jorao bo haino chini Sir NC Debbarmani je sonman, NC Debbarmani je imang, NC Debbarmani je nahormung, abo haino hai tei waisa Bharat Sarkarni bising twi khlaino abo saklaijaknani bwkhago thangthung, abono chwng naio, chini IPFT party ni wngwi chwng abono request khlaio, lai thangjak 5 bosorni jorao chwng chini Tripura hasteni Honorable Chief Minister kwcham bo Biplab Kumar Deb ni period o wngthung, tabukni bortoman ni Honorable Chief Minister Professor Doctor Manik Saha ni leadership o wngthung, chwng agami dino teibo chini Tiprasani bagwi, chini dophani bagwi, yoksamani bwkhago, development ni bwkhago, identity ni bwkhago, kokni bwkhani kokno sanani thangtani bo, chwng borokno sanani bagwi, chwng borokno loge manani bagwi, jotesto thangnai 5 bosorni jora bo loge rwkha, agami dino bo teibo loge mana hinwi chwng kha khlaio. Abono bwskango chini kwbangma lai thangjak 5 bosoro chini kwbangma achievement tongo. Tabuk jodi serial wise jodi a achievement no sanani thangkha hwnkhe kwbangma jora nanai, aboni bagwi chwng aswk kok kolok sanani thanglak. Chini major achievement within 5 years ni bisingo lai thangjak 25 bosor tei 10 bosor communist ni jora phano Radha Charan ni babuni period wngthung, Jiten Chaudhary babuni period wngthung, Manik Sarkar ni period wngthung, even Congress ni jora phano wngthung, omo hai achievement chini Tiprasani thani bo chwng manyakho, omo hai laibuma chwng chini thani bo chwng tubui mankha. Tabo protekta degree college o Kokborok subject bai assistant professor Kokborok chakri khlaiwi protekta chini borok jara Kokborok subject bai porinani bagwi protekta degree college o assistant professor chakri twlangmani yagulo tabuk phwrwngjagwi tongo regularly bhabe. Obo simi ya. Chwng tini khnakha, even TUJS ni jorabo, TUJS NC ni chini borok gwnang Sir Harinath Debbarma tabuk kwthang tongkho. Even TUJS ni jorabo aswk thwi kwlaiwi, aswk langma chobwi, aswk case kwlaiwi, aswk khe jala jontronani bisingo kotor kolok, kotor kotor andolon khlaimani bisingo phano se tini TUJS ni andolon kotor kotor ni jorao phano Congress ni jorao Tripura hasteni Congress rokni somorthon manya, Tripura hasteni Communist rokni somorthon manya, kintu tabuk aboni itihas no tini convert khlaiwi borokno tei waisa bhul history abono phwrwngnani bagwi Communist rok chaitogwi tongmani no abono protibad khlainani thangtani bo, aboni kokno kubui kokno swngnani thangtani bo thangnai chini Tripura ni budget adhibeshon ni, assembly adhibeshon ni jorao abono ang ekok bhabe abono protibad khlainani thangtani bo. Tamni bagwi tini Ranjit Babu norok sai mano, ADC manmani TUJS ni netritwe, ADC andolon khlaimani TUJS ni netritwe, bahai khlai norok tini ei communist ni khoroksa bidhayok Bidhan Sabha o bachawi chwng se ADC ni andolon khlaio, chwng se ADC tobubo hwnwi communist je Bidhan Sabha bisingo sawi tongmani no nwng bahai khe table buwi bono somorthon khlai hwnwi nai ang protibad khlainani thangtani bo tamo hwnwi sajak kha je IPFT ni party ni khoroksa MLA, hai khe ba songdari montri bo naki CPM no nornani bagwi se Tipraland ma sano. Tabuk CPM no norwi mankha, Tipraland sanliya hwnwi. Kisu borok, kisu borok abono convert khlainani bagwi, kisu borok sara Tiprani Tiprasano bibranto khlainani bagwi, bibinno moholni media rokno use khlainani bagwi chaitok kha. Chwng norokni thani o kok ri kwlangwi thangnani muchungo. Agami dino, agami dino sara Tiprani Tiprasani laibumano NC Debbarmani imangno kwthang khlainani thangtani bo, NC Debbarmani imangno laibumano abono kwbwi khlainani thangtani bo, sabo kwbwi kwbwi dophano hamjak, sabo kwbwi kwbwi Tipralandni andolon khlai, sabo kwbwi kwbwi Tipralandni chobano hamjak, abono poriskar nuknaino nuknai. IPFT party ni ideology 1 inchi phano chwng uklogo swlaiya kho, 1 inchi bo agami dino chwng uklogo swlaiglak, jotokhon porjonto parliament ni hoite hin norokni Tiprasarok tabuk le alada rajyo nasidi hinwi jotokhon porjonto yapharjakya sak, IPFT no kebo bo o Tipra hao sokomonani bagwi imang ta nukthung takhuk tei bukhuk song. Chwng 15 bosor choliwi tongo. 15 bosor, 15 bosor IPFT tabuk andolon khlai tongo. Tini jara oro phai sokpainai alada rajyo dabino twiwi Tipra Tipraland ni dabi no twiwi hamjakmani bagwi, bwkhao tekto nangmani bagwi, yok songma mansonani bagwi, abono uansugwi se tini oro jagao phai sokpaio. Abono sokpaimani bisingo jara Agartala achugwi tongnairok, norokni thani chwng poriskar sanani muchungo, jokhon IPFT hai 15 bosorni jorao norok yapri banogano alada rajya dabi no twiwi norok jara tabuk o jagao jara leader tongnairok, agami 15 bosorni pore chwng tabuk tongmani hai khlaiwi norokno ara jagao 15 bosor kuno dino chwng nukglak. Abo itihas hai ki tongnai, itihas proof tongnai. Shukla Charan Noatia norokni thani o commitment rwi kwlangwi thango, chahe char tukra ya 10 tukra wngwi thangthung, Shukla Charan Noatia ek kodom Tipraland no karwi uklogo onsroglak takhuk tei bukhuk song. Amo songno kok kwcharwi no ani o kok thaisa thainwi samani bo ang orono mwthakha chini borok gwnang sir. Party ni president, bo paithakni kok narwknai, ang noni thani yak jor khlai koboknai. Chini president kok sapaiya sak jorano, chwng o mat yakar laiya, agami dino IPFT party ni teibo chini strategy, teibo chini kutuk, kuchugo sabainani bagwi chini kwbangma strategy no chwng abono implement khlainai. IPFT party tabuk NDO tongkho, ebong NEDA o tongkho, abo simi ya All India National Platform ni bisingo jara alada rajyo sannai National Federation for New State ni wngwibo IPFT party ni dui jon protinidhi tongo. Sudu sara Tripura simi ya, sara Bharat borsho o IPFT ni kaisa great opportunity platform tongo. Aboni bagwi norokno kobogwi no o jora kaham no naisingwi no norok jotono khalogwi tongdi hinwi ang norok kok kwcharwi ani kokno ang oro mwthakha. Jotono hambai. IPFT ayuk lokthung, chini Sir NC Debbarmani imang, teibo sara Tripura o pirjak thung, Tipraland dakti manthung, jotono hambai. IPFT ni President, Secretary, Vice President, Youth, tei joto chini CEC, MCC, joto division ni tithi phainai division committee tei joto phai manjak phainai Tipraland ni songram ni takhuk tei bukhuk songno ani bektigoto pokho theke tai dol ni tongwi jotono ani khaphang ni paiphlaiya hambai yapharo. Joto boktarok kok samani, joto nangmani kok sajakha. Norok joto ani takhuk tei bukhukrok poito narwkdi, khuyu bai ta khnadi, bwkha bai khnadi, khuyu bai khnamani khna paikhe paithango, bwkha bai khnamani mukhosto wngkhe abo tai thwiyasa pokya. Tei kajei khunju bai ta khnadi, bwkha bai khnagwi narwkdi. Chini songram bwswk jora tei agok tong, eba agami dino chwng bahai khe songram khai thangnai, bwswk jora tei chwng songram khainai, abo to chini purbo bokta hwnba swkang sai thangnai joto takhukrok sakha. Haipha ang jotono teisa sirinma ma uansugo. IPFT ni uansukmung 2009 ni simi je uansukmungno uansugwi phaio, abo tini bo adura thakjak paiya, chwng maiya kho. Hingke chini andolon no khe chwng mwthagwi de paisinai na jari de tonnai? Jari ma tonnai. Kaisa sanmani abo se tini mailaiya kho. Aro jagao tai kaisa se nangkho. Obo hwnkhe taisa kotor. Aro thanglaiano 3-4 bosor, 10 bosor. Giyan paphai phiyano tai kaisa o thanglai sinai abo se hamnai. Obo ba bahai khe wnglai sinai ba. Ulo khe kaisa kiring kokma tongo. Mwkhrani yakni Reang rok khe trung hwno basi tamjani. Khwnathokma khe suna se o tokhu raja. Bo thangwi sapho. Ongla ang se tamna kwrwng. Angno tani nailai khe bo tamna kwrwng ba rwngo. Bo seknani policy. Hwnkhe noksingo tammani, o ba, nwng aswk de khwnathorwi tammai? Aw, tei se rwngo. Phatar wandago twlangwi ano tamni naile. Hwnkhe nwng kharwi thangkhe le, kharya. Khitong thok phulwi hai romde re khe tondi, ang kharna naikha khe ba norok srap sa romdi, ang kharglak. Hwnkhe ba wanda chaisu, wanda o thangpung ba tam phrwng khe hai mwkhra rok khnathokjakmani bwkha simi mihilai tongpho. O phakeno bo chu birwi kharwi thangkha. Ulo khe mwkhra rok walai lakha ble, nwng se chaya, nwng se chaya hinwi. O Tripura hani Tiprasa rok hai wngnai. Tripuraland se maya kho, Greater Tripuraland se hamo. Tripuraland ni thangkha Greater Tripuraland. Greater Tripuraland ni slai teisa thanai somosto Tripura. O Tripura manang se chwng lainai. Ulo khe mungsa maya wngwi, mwkhra rok hai, nwng se chaya, nwng se chaya, NC Debbarma chaya, Pradyut Debbarma chaya, Prem Reang chaya hi, chwng chwng bulai thwilai painai hai non ble. Sabdan. Aboni hoite tikna wngdi. Abo sabo wngnai? Ei 12-13 lokho Tiprasano aboni hoite socheton tongna nangnai, tai tikna tongna nangnai. Party IPFT ni wansukma haiya kho. Tripuraland maya sak, ani generation no maliya, ani bwsa, busu, joto din maya sak, ei Tripura hao chini Tiprasarok oboni sarao tai kwrwi kha. Dopha, jati, nijeni identity, nijeni rajnitik khomota, tai nijeno sinijak tongna hwnkhe ei democracy country o political power nango takhurok, political power manna hwnkhe majority jati gusti wngna nango, aro jagao chwng one third majority twiwi tai chini thani political power phaiya, political power je jati dophani thani kwrwi, abo borok rok, o jati dopha rok din salsa ha sakani kwmai thango. Ei position o chwng, ei obostha o chwng sogwi tongkha tabugo. Aboni bikolpo tai kuno lama kwrwi. Chini je somoyo 1967 Ingreji ni thani Upojati Jubo Somiti kaisa rajnitik dol khagwi ADC ni dabi khe andolon khaikha, ADC mankha, Upojati Jubo Somiti kwrwikha. Tabuk IPFT separate state sano, separate state mai khe IPFT kwrwi phung tangmao. Aro jaga separate state mai yawo chwng IPFT no somorwi tai kaisa jaga o tan thanai. Je lokho uddesho, je nangkuk, abo se chwng maiya kho. A jaga se chwng tai kaisa jaga thango, ba thangni nailaio, ba thangwi tongo. Phiya ba, tabuk aste aste chini borok rok realize phirogwi wansukna siha. Chwla hamma bai dopha phiyokjak ya, doni gwnang doni manwngma bai dopha yok ya. Kubui bai kha rigwi, kubui bai wansugwi samung khainai leader bai se dopha phiyokjaknai. Abo chwng jonogon sina nango takhurok. Din salsa IPFT ni teibo wansukmung. IPFT bi Tripuraland maya sa, ei Tripura hao Tiprasarok rajniti khaina hwnkhe IPFT khaiya bo tongthung separate state ni dabi khaiya khe ei Tripura hao Tiprasarok tai rajniti khai maya, o poribesh jorale toiri khai klangnai IPFT joto din Tripuraland maya sak andolon khaiye abo se bini wansukmung. Ei 14, 12, 13 lokho Tiprasani sakago politics thwngna hinkhe separate state ni kau ma sanai. Separate state ni kau saya sa Tiprasani bisingo Tiprasarok belt o ba bini area o tai onno kuno rajnitik dol hapmaya. Obo hai mon manosikota chini phainai generation rokno maya sak jorao omo hai mon manosikota toiri khainani bagwi IPFT no jotoi bui orai porai khagwi party ni president songjak, party ni general secretary hoite, minister MLA hoite, bwrwi bodol ni president, general secretary hoite, advisor ni hoite, sikla bodol ni hoite, satro bodol ni hoite, phankrak bodol ni hoite, joto IPFT no karwi thangbo. Ei montro Tiprasarokno mukha bo bwkha mukhosto khaiya sa poronto IPFT komorwi thangmaya hinse chwng tini ei IPFT tabuk bo kwthang tongwi tini o jagao omo hai chwng gathering khai tongmao. Abo montro ang simi daityo nama bai wngya, daiso achukjak simi daityo nama bai wngya, chini jara party IPFT ni, nini primary ni leader tongnai, onchol ni neta tongnai, nini dibibagyo ni leader tongnai, tai member of central committee, central executive tongnai, advisor tongnai, bwrwi bodol wngthung, youth IPFT wngthung, joto no chwng kaisa Aswk netritwni bisingo kaisano chini khorang. O je Tipraland no chwng Tiprasarokno maya sak jorago bahai khe mukhosto khai kwlang manai. Aboni bagwi chwng jan jani elaka o coverage khaiwi samung ma khailainai takhurok tabuk. Rajniti abo chwng kaisa rajnitik dol, jodi ancholik wngthung, jora phainai panchayat election, jora phainai hoito ba nini village, ADC election, jora phainai parliament election, jora phainai nini assembly election. Are chwngbo kaisa rajnitik dol, je rajnitik dol kichu na kichu chini je dabini somorthito kichu na kichu somorthito jodi khlai hinkhe ba saboni loge chwng tan thangnai ba thangya. Kaje kha logni nangnai takhurok. Kwbangma itihas chwng nukjak. Ang obo hai kokno sana thango, ang tini songbidhan saya. Ang tini laibima chini party IPFT ni achievement ang tei sana naiya. Agami din ni no se ma sanai, wansukjak obo hai, agami din chwng tamo khe thanglainai, bahai khe khainai, ebong chwng bwswk jora tei bahai khe wngwi manai. Chwng joto jaga thango. A K Mishra phaibo chwng separate state ni kok sago. Delhi thang mamalai phaibo o kok sago. Miyaki Tripura phaibo chwng o kok sago. Bono sake manai, bono sake maya. Manai maya siya, maya sa sanai. Je chwng bai malai nahi phainai, bono chwng sanai. Je maya sa sanai. Buini rajyo o thang phano sanai, ani nukhungo phano sanai, desh ni parliament o thang phano sanai. Abo ba rajnitik karono bui ba Tipraland maya pho. Ang no prai somoi swngjago. Bishesh khe ani media bondhurok, ang borok no belai hambai mario. Borok no bui bai hai tekto khai rijago. IPFT Tipraland sanliya hwnble, tabuk sir nwngno Tipraland sanya hinjakmani uklok le no tang kok sanai. Sanya hin Tipraland sanliya khe, bo chini slai Tipraland sano wngwi chwngno sanliya hin sago. Yang tongma khe party khe bale CPM. Motha jora se wngya. Motha le Greater Land le sa saphiro. O IPFT rok Tipraland sanliya hin sanai khe sabo CPM. A IPFT rok Tipraland saya hiya nwng CPM sao khe ba, nwng CPM ba tam sana nang ba? Tei chini Tripura ha-o kwtal kwtal kwbangma bibranto Tiprasarokni saka-o wngwi tongo. Chini thani mungsa kwrwi ba? Abo bo chwng kaham khe uansuk lainai. Chwngno sajago, ei je bortomano BJP sorkar, BJP sorkaro jonojati bhittik nini kongthai barani kaisa Jonojati Morcha hiya group tongo, ba rajnitik dol tongo. Borok je Christian rokno ST certificate cancel khainai hinmani uklogo kubuini kwbangma rajnitik dol rok khe abono sai tongha, IPFT rok le BJP ni aro hai bohok bohok pekhok nadi khe rang puisa chagwi Christian rokno ST cancel khainai himo pho jora thaisa pho kau pho saya hiye chwngno onek bui swngo sago hinwi maje maje sajago. Chwng aboni uttor chwng rwnai, tamo riya tongnai, chwng khe tam saya tongnai. Bharat borsho dhormo niropekho rastro. Jati, dhormo, borno abo kwrwi. Dhoni, gorib abo kwrwi. Joto Indian, chwng joto Bharatiyo, Bharatiyo dhormo niropekho rastro. Aboni against o chwng kau sapho, chwngno jail khemaya, abo ta khe de, abo ta, abo chaya, abo wngya kho hwnwi ang sa tongpho, nwng tamo sorkarni biruddhe kau sa hwnwi angno jail bo rwmaya, karon Bharat Songbidan sago srai srai je Bharat borsho dhormo niropekho rastro. Chwng abono sao, joto dhormoni borok tongmanai, joto dophani borok tongmanai, joto tongmanai. Aboni bagwi omo hai ojuktik je dabi dawa, abo bo sakhe bono chwng to daiti daiti thang protibad khaina nango, bono daiti daiti chwng social media thangwi bo bai walaina nango. Abo ain se automatic tongo, Bharat borsho dhormo niropekho, nwng andolon khe pho Bharat borsho dhormo niropekho rastro wngmaya. Tripura land ba separate state sannani songbidano tongo, songbidano swijak tongo, Bharat borsho dhormo niropekho rastro, dhormo niropekho rastro bo dhormo bai nwngno nini minority ni saka o jodi ottachar khai mai hwnkhe songbidano tongjak alada rajyo, abono tani riya, chwngbo teibo khorang kotor khainai. Chwng tei awas tisanai. Abo sido sabo sorkar chwng siya. Songbidhano kwrwi no se khaimai hwnkhe ba, tongjak no le tang khaiya hwnkhe ba, IPFT rok bahai sring saka nai tong ta, buphrwk le, ha, sikok se nogo belai hapjala hwnkhe hapgra thung, bono loi khaigra di ka, di salsa bono kasoi rom noksingo chobwi hai sipra buthar phor painai ka. Abo wansukmung ma tongnai. Abo jara ojukti kok sanai rok. Burdi kwrwi, hai nang khe nang nangya sanai rok. Aborokni basa se, omo hai kok sago. Chwng sago. Sido abo chwngno khe bale IPFT rokni Tipraland sama maya. Abo osongbidhanik maya ble. Dhormoni ugai kok samani abo osongbidhanik, songbidhano kwrwi ble. Abo chwngbo samai ta jonosabha. Buibo aboni bagwi sago. Chwngbo sao, saya wngya. Aboni hoite bo chwng jara IPFT tongnai rok. Aboni hoite chwng bwkhago alka kheye chini le omo hai sanai kwrwi, omo hai kunai kwrwi rok ta wansuk lai paidi. Chwng sa tongo, alochona o chwngbo narwk tongo. Table o achuk alochona wngphuru rok hwnkhe chwng teibo aboni bagwi oppose khaio hai se takhuk tei bukhuk song. To kajei chini andolon no, chini abo rajnitik andolon, silai twiwi ha sanmani, silai bai rwphrwgwi Bharat Sarkar bai kokjago, raidang twiwi ha sankhe, police latha twiwi bujago, bulaina nango. To kajei democracy country, abo nini ani jotoni odhikar, nini rajnitik babe, shantipurno babe, nini Myanmar songbidhano tongo hwnkhe nwng andolon khaidi, din salsa nwng manai. Aboni karonno kaisa IPFT, Indigenous People Front of Tripura hwnwi kwkhrang tai kormo tai red dao symbol khaiwi 2009 ni 4 tarik March o thwiwi thanai chini sir NC Debbarma ei Tripura hao oboni sarago tai kwrwi kha. Paithakni andolon chini obono wngsinai, o andolonno jotono logi ridi hwnwi borok bangya bai chengsa TV phaigwi din salsa o chwng rajnitik babe bo kotor wngkha, tai chini alka rajyo nangmani khorang bo goda Bharat borsho simiya United Nation ebong somosto prithibini borok ei Tripura hani Tiprasa 184 jon rajbongso tini borok aroni nokphang wngwi tini nograi siksen wngliya wngthangha. Borok tini America ni, Australia ni, omo hai khe kwbangma dopha, Red Indian je jati gosti kwma thangdi, Tripura hani, Bharat borso ni Tripura hani, ei Tiprasa rok kwma thang sinai hinwi buibo joto sijak, khorang tisajak, ebong chwng sanai khe mainai, abo chwng doirjo romna nangnai takhurok. Christian ni Bible o sago, sandi ro mannai, rutuk di malainai, rubo rutuk liya, sambo saliya hwnkhe ba manthai bo kwrwi, malaithai bo kwrwi. Hwnkhe chwng salai phikhe bo rajniti hingsa wnglaiwi, bo bo bono haiya sa, bo bo bono haiya sa, yang yang chara pudung khiye Tipraland sanai pho tai kwrwi kha, leader by leader se haiya salai tong sigo, leader by leader se chaya salai tong sigo, proja bale kaham se chini, jonogon kaham, jonogon kubui no naio, jonogon nini leader no biswas khaio, phiya leader rok se nijeni bwkha pungya wngwi oroi poroi kheye public no nosto khaio. To kajei IPFT rok tini pho public no omo hai akolo ba omo hai tongmungo, omo hai thepamung thepayako. IPFT je stand point twi tini 15 bosor andolon khai phaimani, tini bo abo stand point no twi no thik tongkho. IPFT loriya, IPFT ni kubui jaga thangwi IPFT chaya hin samorok le tani bagwi chaya siya. Bo je borok thangnai, bo leader se thango, je borok thangnai, bo IPFT ni top most leader rok se thango. IPFT chaya hwnkhe bo khaima klainai, IPFT haya hwnkhe bo haya no snamwi Tiprasa rok no muthinani khai klangmani klainai. Chwng jara tabuk tongnai rok, chwng sithau siyatho, rwngthwi rwngyatho, chwng joto leaders kok nalaio, kaham tongo, khusi tongo, wansukmung chini kubui ebong wansukmung baksa, tei agami dino teibo chwng twlwk twlwk somosto Tripura o IPFT ni khorang no pirigwi taisingni ang samani IPFT ba Tripura separate state ni kok sayasa rajniti khainani bokong bara area rogo tai kuno rajniti ni sujug kwrwi, omo hai mentality toiri khai klangnai joto din poronto.